Сэбиэскэй былаас маҥнайгы күннэриттэн култуурунай өрөбөлүүссүйэ саҕаланан, ыраас, чэбдик олох иһин өйдөтөр-сырдатар үлэ ыытыллан барбыта. Нэһилиэктэр аайы үөрэхтээх дьон кэнсиэр, испиктээкил туруораллара. 1938 сыллаахха Догдоҥо нэһилиэгэр ааҕар балаҕан сэбиэдиссэйинэн Петр Платонович Захаров үлэтин саҕалыыр. Киниэхэ көмөлөһөн норуот ырыаһыта Николай Иванович Степанов-Ноорой Ала Туйгун диэн олоҥхону туруорбуттар. Майаҕа СОС култуура дьиэтигэр ону тэҥэ чугастааҕы нэһилиэктэргэ ырааҕынан Чурапчы оройуонугар Дьокуускайга Саха тыйаатырыгар оонньоон көрөөччүлэр хайҕабылларын ылбыттар. 1945 сыллаахха буолбут Кыайыы ыһыаҕар Майаҕа Ньургун Боотур олоҥхону туруоран көрөөччүлэр махталларын ылбыттара. 1956 сылтан киэн туттар культура уонна спорт эстафетата саҕаланан, нэһилиэк олохтоохторун түмэн, сэргэхсийии, араас элбэх талааннар үүнэн-сайдан тахсыбыттара. 1978 сыллаахха нэһилиэкпитигэр икки этээстээх кулууп дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Бу кэмнэргэ Слепцов Кирилл Степанович директорынан үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Оройуоҥҥа культура тэрилтэлэрэ биир кэлим былаанынан диэн кулууп, библиотека, киноустановка бииргэ үлэлииргэ ыҥырыы таһааран көҕүлээбиттэрэ. Культура уонна спорт эстафетатыгар өрүү инники күөҥҥэ сылдьаллара нэһилиэк иһинэн зоналар тэриллибиттэрэ. Күн бүгүн нэһилиэкпитигэр үс түөлбэ, кулууп иһинэн араас хабааннаах түмсүүлэр үлэлии олороллор. Ол курдук, Арчы аҕам саастаахтар, Сардаҥа инбэлииттэр, Күбэйэ дьахталлар, аҕалар түмсүүлэрэ, Ыллык ыччат түмсүүтэ, Байанай булчуттар түмсүүлэрэ нэһилиэккэ уонна улууска ыытыллар араас тэрээһиннэргэ актыыбынайдык кытталлар. Эстафета былааҕынан эҕэрдэлии көрсүһэннэр, эдэр эмэн бары үҥсэн, артык суолун арыйаллар. Ырыа-үҥкүү уран устар, күөн күрэстэри түбэстэр, утум быстыбат ситимэ туруурдун үйэлэргэ. Эстафета сайдыы суолун саҕар айар тутар ыччаттарга. Эстафета күнтэн кынат күннэрэн көтөр мэҥэ артыктара. Чөллөөх олох чөмчүлэрин чэрчилэһэн түстэһэллэр, сиргэ быһыы чэбэр чэгин силиктэрин ситэрсэллэр. Кэлэр кэскил кэрэ дьоҥҥо үтүө салҕаннын, сөҕүрүйбэт умуллубат сулустары тырымнаттын. Эстафета сайдыы суолун саҕар айар тутар ыччаттарга.